W pewną noc wigilijną, gdy świat tonął w mroku, nie dał się słyszeć ni szelest, jeno taputi w rozkroku. Leżała w pościeli, czekając cierpliwie, aż ją adorator popieści gdzieś ckliwie. No ile można szukać człowieka? Einstein w swym łóżku leżał skulony, z grymasem w koszmarach sennych pogrążony. Tesla w piżamie, a Darwin nur w pierze. Maria w bawełnie, zaś Freud to nocne zwierzę. Najlepiej myśl o ojcu. Lecz wtedy ktoś niecny z historią ją igrać. Winston już wiedział, nie pozwoli mu wygrać. Co? Ja przecież... Do tarczy zegara pognał w mgnieniu oka i portal otworzył, bo obca mu zwłoka. Blady księżyc nad śnieżną Austrią górował, gdy Churchill do ważnej się misji gotował. Cóż w oknie samotnej chatki zobaczył? Malutki Adolfik zabawą się raczył. Z cygańskim refleksem zjawili się koledzy, by wesprzeć Winstona zasobami swej wiedzy. Jest Darwin, jest Tesla, jest Freud i Taputi. Jest Einstein i Zetsia, a także Maria Curie. Na dachu zaraz byli wszyscy zebrani, za Mikołaja wraz z orszakiem poprzebierani. Gdy więc mały chłopiec nad głową usłyszał kopyt stukanie, już o nic nie pytał. Oczy mu świeciły, kominek obserwował. Czyżby radosnego gościa los mu zgotował? A i owszem, oto on w krwistym płaszczu i czapce, w ustach cygaro, whisky woń i tak stał w jego chatce. Półprzytomnym, lecz jakże szczerym uśmiechem upewnił pachole, że jest przyjacielem. Stał tak przez chwilę, lecz nie wyrzekł ni słowa. Odwrócił się i sięgnął po pistolet do wora. Uroczy ten szkrabik, miała znać go Europa. Trudno, legnie wcześniej truchło niedoszłego szkopa. Na dach wrócił Winston, wielce uradowany. Oznajmił radośnie, do domu wracamy. Po dziś dzień jego okrzyk wśród głuszy się niesie. Wesołych świąt, kochani! Hitler kaput!